Mutfağıma hoş geldiniz. Malum önümüz kış. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için doğal bir antibiyotik hazırlayacağız hep birlikte. Bu doğal antibiyotik nelere iyi gelir? Hemen kısaca sizlere özetleyelim. Öksürüğe, boğaz ağrısına, nezleye, gripe, koronavirüse karşı bizlerin bağışıklık sistemini güçlendirecek ve hastalıklara karşı güç kılacak. Hastalık geldiği gibi de gidecek. Mecbur kaldığımızda da hastaneye gideceğiz. Kısacası hemen şöyle bir malzemeleri özetleyelim. Sonra da yapımına geçelim. 1 bardak süzme bal, 1 adet limon, 1 adet limon büyüklüğünde zencefil, 2 çubuk tarçın. Hazırlanışı çok basit. Hemen yapımına geçelim. Zencefili alta diziyoruz. Şimdi de limonlarımızı ekleyelim. Üzerine gelecek kadar bal ilave ettik. Bunu 3 gün dolapta bekleteceğiz. Doğal antibiyotiğimiz hazır. Yetişkinler 1 yemek kaşığı, 5 yaş üstü çocuklar da 1 tatlı kaşığı sabah, akşam olmak üzere aç veya tok fark etmez. Düzenli bir şekilde kullanın. İnanın faydasını göreceksiniz. Ben her kışa girmeden antibiyotiğimi hazırlarım. Dolabımda saklarım. 3 günün sonunda zaten şurubumuz hazır. Şurupsu bir kıvam alacak. 5 yaş altı ve hamilelere önermiyorum. Umarım faydam dokunmuştur sizlere. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Şifa olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.